Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga alis at taga Sambales. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Jemar Pimentel, kastamatan ti amin agagayam tayo, akas kada Sheena Kaligtan, Nicole Labnas, Ivana Bukat, Jemima Kaligtan, Shayan Pogi Berto, Billy Ken Manny, ditapong tao dashcam and car accessories, amasarakan dita Longlong Pinsaw proper. Shout out pa iti Tanggilig, Binalay, Afunay kan Bartolome family ti Barangay Namnama, Tumawini, Isabela. From Leia Afunay ti Macau. Gayam ko ani Madel from Mayang ti Saudi Arabia. Shout out kada Maylene, Grace Sales, Cristel Telan, Lilibeth Okumen kan Kapitan Ilocano Drama. Abuan family ti San Antonio, Kawayan City from Presi, Abuan. Borja kan Soto family ti Laya West, Tabuk, Kalinga, especially ni Mama Tina kan Tibosna from Glendalin, Mira Fuente. Ramirez family di Tabalawan from Jovi Lapira. Lakay Richard Palting Talak ti Pantabangan, Nueva Ecija from Ivy Joy Talak. Jeline ti Bahrain, Reynalyn ti Dubai kan Ana ti Isabela from Jenelyn ti Kuwait. Kakabsat ko ada Kathy, Liza, Jojo, Jumel kan Manang Elena Mendoza ti Pura Tarlac. Ate Vina Pascual ti Baggao, Cagayan from Jerome Mendoza.
Shout out di Valdez Flowers ti Barangay number 4 Santa Maria Vintar, Ilocos Sur, owned by Boss Dexter kan Ma'am Sherilyn Valdez from Ray Kadang, vlogger ti Vintar, Ilocos Norte. Amin adumdumngag di Taranao, Bani, Pangasinan, specially ni Karen Novelero from Joan de la Cruz. Family Nelson, Laurelyn, Amari, Caleb, Mark and Christine Baysak ti Ilagan. Shout out Ruby's Garden kan di Ray John Garden kan amin a content creator ti Barangay Turud, Quezon, Isabela from Raymond Flores. Baroga family, especially ni Mama Nora, Papa Jerry ti Rizal, Nueva Ecija. Gregorio family ti Dipintin, Madela Quirino from Jessica Baroga ti Mariveles, Bataan. Shout out pa kada Michael, Janelle, James, Marvin kan Elvin from James Tejada. Paulino family ti Simon Village, Padad, Alicia Isabela. Nanay Lita Paulino, Maurice Dave, Miel Denver kan Devon Moira from Marisa Paulino ti Hong Kong. Bahiwag family ti Lagawi Ifugao kan Kasibu, Nueva Vizcaya. Dulnoan family ti Bayumbong, Nueva Vizcaya. Kastamat ni Mama Violi ti Malaysia from Jonabel, Bahiwag. Shout out iti family CJ Tens Bake Shop ti Alakapan, Cagayan from Kiko TV. June, J.R. Aquino kan Tatay Nabe Aquino, lakay ko ani Augusto Balaan, from Corazon Balaan, ti Cabanatuan, Isabela. Kasin ko ani Imelda Valdez, ti San Nicolas, Ilocos Norte, from Raleigh, ti Melbourne, Australia. Shout out kada Homer Alamo, Josephine Jose, Rodalyn Galasinaw, Oliver Gutierrez, kan Melanie Rumbawa. Grace, Colleen, Chasi, Mama Cor, Mang Rex, Chris, ken Guantang family ti Angadanan, Isabela from Vic ti Baguio City. Shout out kada Juliet Sugitan, Diane Carol Yoda, ken William Bolosan Sr. Makablaawan pa ti Serbanya family, especially nila kay ko Brian Lloyd Serbanya, di Tapanutik Pidigan Abra from Margie Serbanya. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Alice. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kuma tapada-pada tayo nga adda iti nasayaat akasasaad. Ilingad naklangan manang itinagan nga Alice. Nasapa apimusay day diinang ko. Iso ani tatang kulaangan tinabati akad kadwak nga agbibiyag. Lumakay matan ni tatang ko, iso nga ado apasamak tinagdalanan mi nga agama, manipod pimusay day di inak. Sapay ko mamanang tamapagasatan mat amay kanbiyag ti padas ko, barang makaibati iti liwliwa, kan napatag nga adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi ka itabtabon, day din nanang ko. Awanan ni nanang mo, Alice. Pinanawan na tan, anak ko. Uwan nga rod tatang, maikawa talakit ti balay. Kasladyak pa'y lapat yan asaan tanton makita pa'y ni nanang mo. Sana bali tatang, tasaanan nga agrigat pa'y ni nanang. Naginanan iti sidong tinamarswa. Uwan matkit di anak. Katanya nga rod nga'y. Ituloy talata ti biyag ta. Takas tati kanayon nga ibagana iti nagrugin nga agsakit. Amo na nga minasaan na tan amakadin na iti mabayag, gapo iti sakit na. Aywan kayam, ayan ngayon dagiti kakabsat ni nanang. Nakaawid damot adagos, anak ko. Nila ang antim amerse tinagbati diti lugar tayo. Taadan sa kano ti kayat na nga ibaga kadata. May panggapitian niya, tatang. Diyak pa'y mo't ammo, anak ko. Ngam ko na namat nga umay danto ka no iti balay.
sakbay nga agsublida iti lugar da. Anya ka DJ bagayo kanu ko na ni tatang, auntie? Nagsarita kami ka di tatang mo may papanidi panagadal mo, Alice. Amo ka marigatan ni tatang mo amang patuloy kan ka nga agadal. Nagruna kat ado tinabusbusyoy di nang rugi ang nagsakit day dinanang mo. Wan nga rod, auntie. Imbagak mo't kit di ka ni tatang at tulungak laangan. Ag-working student taklaangan, auntie. Sigurado ang marigatan ka no kasta ti aramidam ka anakan. Nagruna kat saan mo't basta-basta ti kurso nga inalam. Auntie Mercy. Iso akayat kayo at tulungan. Day tangamin ti na ikarik iti day di kabagis ko. Siya, timang paadal kan ka. Ha? Agpaiso, auntie? Ay na, nakababain samot, auntie. Anya ko matipagpainam. Sa anak bata sa bali at tao. Kaya't ko ang makaturpos ka, Alice. Tapno matulungam tumot ni tatang mo. Igaad mo ti agadal, tasyak ti makaamukan ka. Tatang, saan nga ta nakababain ka ni Auntie Mercy no iso timang paadal kanyak? Imbagak matan kan kuana day tangam agpilit mat anak ko. Naibaga na kanon day ta ide kan ni nanang mau. Kat kayat na atong palen tinay karina. Sa bagay, adaan damat ngamin. Iso asan anarigat kadakwada ti tumulong, tatang. Wen anak ko. Iso adi mo paayan ni Antim Amarse. Agadal ka na imbag. Di mo sayangan ti gundaway nga ipaaynakan ka. Tatang. Takinapudno na Alice. Talaga marigatan hak amang isakad iti panagadal mo, anak ko. Amumot at ipanagkarpintero laeng ti trabaho nga amok. Sigurado asaan nga umdas ti matmatgadak para iti panagadal mo. Amok day ta, tatang. Kat pasensya kayon no talaga akayat ko ti agbalinto a nurse. Kayat kunto ngamin ti maka-abroad, tatang. Awan anyaman na anak ko. Kat maragsakan nak iti dayta nga arapaap mo. Mamati ak amaton oy mo dayta, tanasaet kamet nga agadal, Alice. Makipagladingit ak iti napasamak ka ni nanang mo, Alice. Agyaman nak ron. Kat kumusta ka ngay? Daytoy, maikawa iti kaawanan day dinanang. Naikawa kami ngagpadpada ka ni tatang ko. Ikagkagumaan mi mo't ket di ati amin. Tapno saan kami unay nga agladladingit. Nasayat mat no kasta. Narigat ta talaga no mapukaw ti maysang ipatpatag mo iti biyag. Wan nga rod. Kan amom. Kunak no sa anak kon ang makapagtuloy nga agadal. Amok kami na marigatan ni tatang. Nang runak at nagastos ti kurso tayo. Injaya ti may sa akabsat ni nanang nga iso ti mang paadal kanyak. Agpaiso? Ay na, nagsayatan ngay. Kunak paikit din maisinakan kada kami agagayim mo. Naimbaglangan. Kasta unay nga rod ayaman ko. Ita, sa anak kon nga agdandanag,
No maka-enrollak pa iti sumaruno a semester, wano sanen. Maragsakan nakparakan ka, Alice. Ita, agigidan tayong mutlaangan nga graduar. Wan nga rod, diyak kayat apaayan ni Antik. Diyak kayat nga adama ko nada kanyak. Iso ama sapul alala ingak pa iti panagadal ko, tapno makagraduarak to. Dalan kan nasingad agayam ko ni Ron manang Emmy. Agpada kami iti kurso, kan iso ti kanayon apangibagaak kadagitian anak ekek. Sakit tinangala iti daydi inak. Kat kabayatan ti panakaidalit na gapo iti sakit na, dandanin na ibus amin asa ni kwada kan ni tatang. Iso nga uray agmay saak lang anak, amok amarigatan ti amak amang paadal kanyak. Naimbaglaangan ta injaya ni ikit ko a Mercy nga iso timang paadal kanyak ta naikarina kanuday ta iti inak idi si bibiyagpay. Diyak nga rod pinalabas na itagundaway kat sinubadak ti tulong ni ikit Mercy babaan iti panagadal ko a naimbag. Mercy ti umawawag. Hello, Auntie Mercy? Hello, kaanakan. Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mat, Auntie. Medyo adarigrigat nan. Tamasapol nga ag-duty kami iti hospital. Kasta talaga, Alice. Sana bale, tadandani ka na graduar. Wan nga rod, Auntie. Kat agyaman na kiti ado at tulong nyo kada kami kan ni tatang. Basta ikagumaam ti makaturpos. Saan ka pa ya makinubnubyo? Ag-concentrate ka iti panagadal mo. Kan idyam ti makibarbarkada at ila papapanan nyo. Kasta talaga ter aramidak, Auntie. Saan kayo akayat apaayan? Kat ikarik a makaturpusak, tapno makasubadak tumot kada kayo. Di mo panunutan dayta. Basta kayat ko asumayaan to ti masakbayam. Aywan gayam, naipatulod kun ka ni Auntie Amir na di pagbayad mo di pagadalan. Inayon ko bantan ti allowance mo itabulan. Mapan mo tulatan alaan kan kuana. Agyaman nak, Auntie. Mapan kon to daw asan inton bigat, tapno maibayad ko matan iti pagadalan. Sige, agandat kayo dita. Ikumusta anak tulaangon kan ni tatang mo? Wan, Auntie. Kat agyaman nak manan kada kayo. Apay nagsapak ka anak ka rin alay sa anak ko. Naglutak nga minan iti armosar tayo, tatang. Masapak nga mina pumanaw ita, tamapanak pa iti balay daan ti Mirna. Apay, andat mapan mo ko ni Jai. Imawag kami ni Auntie Mercy di rabi itatang. Impatulod na kanon ka ni Auntie Mirna ti pagbayad ko iti pagadalan, agraman ti allowance ko itaabulan. Inakalaan tapno makabayad akon. Ta examin inton umay a Domingo. Kastaya, nagyaman ka kumamanin anak ko. Talaga saan na maliwayan ni Antim Amersity agpawitkan kay ti kwarta. Kababain pa ikit din ta karaman pa yun ti allowance mo. Kadagiti ipatpatulod na. Rumbang kumasya kung ti makamoy ti dayta.
San abale, tada kayo mo't amin ti agas-gastos di ti balay tatang. Amo na mo't no manula ang tibirok yo. Iso apati allowance ko, ititad nan. Naimbagkit di ko ta nasingpet da nga agasawa. Sa bagay, oray idi si bibiyag pa'y day dinanang mo. Talaga nga isudan ka ni Antim Amerse ti agkabadungalan. Isuda tinasidag iti tunggal maysa. Isu akas taunay ti panangyali ka kanamatkan ka. Wan nga rod tatang, kasla ison ti may kadwa nga inak. Malangaro din, mangantantap no makapan kamutten anak ko. Taama sa paakmat ita amapan makikarpinteraw. Pangag may mesa ka nakatugaw dito Alice. Itay pa asap-sapulan da ka. Ay, si kamat gayam ron. Ala, apay akas na ti jar mo. Ada ka di parikot mo? Apay, di pa'y nagipatulod ni Antim iti pagbayad mo diti pagadalan? Haman. Day tangarod tinapan ko dinawas iti ayanda antimir na itay. Matlagayam. Apay nga ron nga akas laad dati parikot mo. Diyak nga minagustuhan ti jar ni Antimir na itay napan ko inala ti kwarta. Ha? Kaslama di tinamnam na pagadadalan nak ni Auntie Mercy. Anya? Api ngamin ani Antim Amir na tinang ipatuludan di may isang Antim. Ikan mat ngamin ni Auntie Mercy iti kwarta na. Iso nga inayon nan ati para kanyak. Anya ngamin ay ti inaramid na. Sakbay nga inyawat na kanyak ti kwarta. Nagadoa sa una may papan ka ni tatang. Ha? Maasyanak lakot nga rudan ka ni tatang. Ti amuda siguro. Amin nakasapulan mi ijibalay kat ipatpatulod amin ni Antik Amercy. Di mo tadatrabaho ni tatang mo? Wan nga rod. Isumat ti makaamo amin para ijibalay. Ay, jakman amo. No apay akas jay da ka ni tatang ko. Awan mo tararamidan ni tatang kadakwada. Amom Alice. Apal adakas dayta. Isabay bemlangan. Basta't importante, agkin kinaawatan kayo kan Antim Amercy. Sa bagay, irikrik na ngamin ni tatang. Di na amo nga adugayam ti masasauda, itiliklikodan na. Anya nga'y anak ko, naalam ka din ti kwarta ngayon patulod ni Antim Amerse. Naala kon tatang, naibayad ko pa yan iji pagadalan. Kahit kumusta mo't nga'y da Antim Amir na, nabayag nga aminin kay ta sa anak-anakapan ita ayanda. Tatang. Apay nga kasla saan ka amaragsakan, Alice? Tatang, adaman damagag kada kayo? Anya dayta anak ko. Sigot ka din agsupadi ti ugali da Auntie Mercy kan Auntie Mirna? Apay ang nadamag mo dayta? Jakla kumakayat dayto nga ibaga kada kayo tatang. Jak kayat adiyo amo ti sasawan na itiliklikodan nyo. Ay, apay aya anak ko. Anya timbagbagan na Antim Amir na. Siyak nga rod tinasair itimbaga na tatang. Aslawan sir-serbiyo nga ama. Apay kano ani Auntie Mercy timang papaadal kanya. Kan anya kano ti aramidan nyo. Nagturad kayo kano amang paadal kanyak iti nursing. Ngam di yumat gayam ka bailan. Impaako yu kano ka ni Auntie Mercy ti obligasyon nyo. Ay. Bye-bye amon, Alice. Di mon panunutan pa'y no anyaman tinsawang kan ka na Antim Amir na. Apal na laeng dayjay,
Gaputa pagad adalan na ka, tikabsat na. Ngam sa anak mo ta sa bali at tao, tatang. May sa kumapay amang isakit kanyak. Taan mo na mo tapimusa yung tikabsat na. Agsupadi ta talaga iti ugali, anak ko. Nabayagan akas jay iti ugali na antim amir na ngamjak ikas kaso. Ket mabalin ka di alis. Di mon ibagbaga day ta anaduktalam ken ni antim amerse. Saan ka di arumbang amaamuan na, tatang? Saanen, anak ko. Tadyak kaya't ni agriri dagiti agkabsat, gapo ka data. Pasensya amlaengan, anak. Masurunak namin iti panang tagtagibasit na kada kayo, tatang. Iso nga ikagumaak ti agadal, tapno maipakitak akabaelak abaliwan ti panagbiag tayo iti masungad nga aldaw. Mo nga dagayam imimponan asakit tinakam ti may sa akabsat day dinanang ko, gapu iti panang papaadal kanyak ni Auntie Mercy manang Emmy. Tinasakit kanyak kat ti panang tagtagibasit da iti amak. Di dala mo no kasanumot ti sakripisyo ni tatang, idi si bibiyag pay day dinanang. Ngam iti likodan ti kasdeng aramiden da kan ni tatang ko, di napulos kayat nga agipulungak kani Auntie Mercy. Tatirason na, di na kayat ada kami tigapo ti saan apanagkinnaawatan dagiti agkabsat. Manipod idi manang jakon ingkaskaso dagiti madamdamag ko asasawanda maipapan kani tatang. Inggaed ko ket diti agadal, tadanda ni akon agturpos, manang Emmy. Alis, anak, parbangunan. Agtarao ken dagiti kawitan ngem madlaw adi ka pay naturog. Isungad toy, entimplaan kay ti gatas mo tapno da pamigsam. Ala, napuyatan kayon Didak pagdanagan, tatang. Exam mi ngamin inton bigat, isong agrib-review Mga no agsakit kamot iti kastangar aramidem, anak ko. Arig na nga awan turog maun. San abali, tatang? Ta inredep kumot itay simang petak. Da kayo kit iti maturog. Narigat tila kay amapuyatan. Kas iti nakunayo, parbangonen. Apay nga min aya asyak ti panunutem, anak ko. Awan mo ti ubrak inton bigat. Iso nga awan ti rumbeng apagdanagam. Si kaakit di mas hapul ang makaturog kamit, sakbay amapan kamanen iti pagadalan. Maudin da ito nga ireprepasok, tatang. Maturog ak tumatan. Sige nga, Rod. Syakton ta agluto iti armusarta, Reingan kan tulatan, apaman ang makaluto akon. Agyaman ak, tatang. Alang nga, Rodan. Lepasan mo day tatapno makaturog kamatan. Di mo liwayan nga inuman day tagatas mo, Wan, tatang. Agyaman akmanan.
nga tao mauawag ni auntie. Tinasayaan, kusong batak laangan. Hello, auntie. Nakaawag kayo, mat. Wan, tanda ko matikayat ko apan kan ka. Maipapanitian niya, auntie. Pundo ka di dyan bagada kanya. Ngada ka nun nobyo. Kanayon kayo kano arum-rumwar kadagiti barkada. Ala, sana po nun day auntie. Awan nobyo. Kan man asumuro ta kadagiti gagayam ko. No kayat milaang ta agrelax kalpasan ti exam mi, auntie. Wan takasta tindanon da kanyak. Amangan kanuno saan ka makagraduar ta sa bali kanumot sa tiyararamidem. No asino man day ta nagdarum kada kayo. Agar aramid laang day ta iti istorya. Tapno padaksandak kada kayo, auntie. Saan apod no ti ibagbagada? Uray damagan nyo kani tatang. Sigurado ka. Abangan no kalkanuban laang ti amam ti aramid mo. Laglagi pa ba jak pinutan ti kwarta pang papaadal ko kan ka, Alice? Amok day ta, auntie. Isungarod nga ikagkagumaak ti agadal na imbag. Amin abilin nyo, tungtong palak. No adaman aramid ko, sigurado ani tatang ti umuna amang tubngar kanyak, auntie. Sigurado laang apod no amin nga ibagbagam, Alice. Sigurado nga agturpos ka. Tapno mamatiak, asaan apod no ti indanon da kanyak. Mamati kayo kumaiti ibagbagak kada kayo, auntie. Imawag ni Auntie Mercy. Adda kano nang idanon kan kwa na nga danobyok. Kan kanayo na kano arum-rumor akadwak dagiti barkadak. Anya? Nangalaan da ngay mo't iti day ta asasawan da. Sakti makaammo, ta sakti kabalay mo anak ko. Day tangarod ti imbagak ka ni auntie, tatang. Makaungat pa itayon. Sana kano apidpidutan ti kwarta nga ipatpatulod na para kanyak. Nasakita na kitikas di nga imbaga ni auntie, tatang. Asino ka no tinangidanon kan kwa na itikas jay? Di na dinakamat, tatang. Amuklatan no asino. Kasla agpada mo taday ti panunot ta anak ko. Amok ani Auntie Mirna tinagaramid iti istorya, tatang. Kat panaknakakday ta ka ni Auntie Mercy nga ulbod ti kabsat na. Baybay amon anak ko. Saan kumaday ta ti pagsakitan tinakam mo? Ipakitam kit di kadakwada ang nagbidot day ti sasawon da kontrakan ka. Ipakitam nga agturpos ka, anak ko. Nagrigat mo ti kastoy, tatang. Masapul at ilmunam amin nga ibagbagada. Ta isoda ti mang papaadal kanyak. Anak, saan ko mga agsaksakit tinakam mo kan ni Antim Amarse? Natural lang nga kasjay ti ibagana ta isukat nga ro ti mang papaadal kan ka. Di na kaya't masayang ti kwarta nung saan ka ang makaturpos. Diyak matalikodan ti utang ko anay bag-anakam ka ni auntie, tatang. Kat panagnakak asan apod no dagiti na idanon kan kwa. Agturposak, tatang. Tapno mabainan lakat nga rod ti mang padpadakas kanyak. Happy graduation, kaanakan. Kablaawan da ka, anak ko. Agyaman nak, auntie, tatang. Kaya't ko nga isagot kada kayo kani tatang ti diploma, auntie.
Ni antim ti kang runaan apang isagutam anak ko. Tano saan agapoy ti tulong na. Ang mga no saan kan nakapagtuloy pa'y anagadal. Ay, saan bayaw? Gapuday tay ti tarigagay na makaturpos. Para kan kaday ta diploma, Alice. Baragsa ka na karoon ta kamaudyanan na. Matunoy mo batlaangan dagiti arapaap mo. Karaman kayo kadagiti amin nga arapaap ko, auntie. Patpatgan kayo unay kan ni tatang. Ay, pasensya kan kaanakan. No adaman madian na isawang ko kan kay ti kalabas. Ngamamok, nabainan itan, jay nagdarum kanyak. Tapi na nagnagap, nakaturpos kamutlaang. Okay lang, auntie. Di yun panunutan day jay. Anyang iti plano bita. Ag-review akon para iti board exam, auntie. Nay, sigurado ka, Alice? Wen tatang, tapno no mapagasatan ak, makatrabaho ak adagusen, tapno makasubalit ak matan ka ni auntie. Sige, Alice, ag-review kan. Katsyak ti makaamu iti gastusan iti panag-review mo. Ha? Ngam, auntie. Ay, ipag, kapailak mo't siguro dayta. At dapat mo't urnong ko kabayatan ti pa nagtrabaho. Ay, saan? Siyak ti makaamu. Usaran nyo iti sabali abanag tinaurnong yo. Basta saan yun apanunutan ti gastos iti panag-review na, tasyakon ti makaamu. Ay, agyaman ak, auntie. agyaman ak unay ipag. Amo ka maragragsakan ita ti kabagis mo. Gapu iti kinaimbag mo kada kami nga agama. Mala, umay kayo kit di ta intay mang restaurant. Rambakan tayo ti panagbaligi ni Alice. Anya? Sige, auntie. Ngam, baligi tayo amin daytoy. Saan la asyak tinagbaligi? Datayo amin. Napalaos ti ragsak ko iti daydi a panagturpos ko manang Emmy. Kalpasan ti ado a sakripisyok, nagbunga iti baligi ti amin arigat ko. Diyak narod nagsayang iti kanito kat nag-board exam akon adagos, kalpasan ti panag-review. Sa anak mo't anapaay, tanakapasaak, iso nga ad-ad damanan anapalaos ti ragsak ko. Itamanang agpapaayak iti maysa nga ospital dito'y Sambales. Arapaap ko mo ti maka-abroad. Tapno masubalitak ti sakripisyo kanyak ni Auntie Mercy. Kan maipaayak iti napintas a panagbiag ti amak, kabayatan a napigsapay. Sapay la kumamanang tanakaibati iti adal ti insalaysay ko, kanagyaman ak unay iti panangyurnusyo. To'y pagayam mo, Alice. Pagayam ko nga, Alice, maragsakanak, tain-inot a matuntunoy mo dagiti arapaap mo, gapo iti determinasyon mo iti biyag. Sapay kumata maragpat mo amin akalkali kagumam iti biyag. Di mo lipatan ti agyaman iti Diyos, ken kumararag ken kuana, taawan imposible iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.